Yo, people, it's your boy Prince Jack and I'm back in the place with another epic video. Mi eyebrow look like shit, but anyway, it's clear. Like, another epic video. For today's video, I'm gonna prank Kyle Money Living. Yuh see mi? I prank him because him prank mi, and I prank him. Yuh see mi? So, the prank is all about, mi a tell yuh seh, yo, mi and yuh best friend, yeah, we deh, we do things, and all a that. Like, mi nah call yuh name, but that was a mistake, I'm gonna cut that part. So, if yuh watch this, Kyle and best friend, yuh know seh I just want prank, yuh see, nobody cuss mi or nothing, but we tend to stay like that. I get upset with mi for using him, anyway, whatever. So, for him, it be like a no-no turf that, brother. If mi seh, yo, yo, best friend, look, what, him a seh, yo, don't bring that, I seh nothing about, yuh see mi? Man, mi a seh, yo, best friend, and him a cut mi off instantly. Man a get upset, angry, all kind of things, yuh see. So mi nuh want him. Him best friend partner seh that is a no-no fi him, and it's a turf, but mi a go pass. And mi a go over that boundary and see what go happen to him, yuh see. I push him and seh, him probably threaten mi. Mi seh, yuh have a good best friend, yuh hear? Kyle and best friend. Girl best friend, yuh see. Yuh have a good best friend. But which mi nuh want him, why him haffi be like that? Nothing wrong if yuh seh yuh look good, yuh shape good, yuh skin look clean and everything. Him won't get like, mi a one time ever seh something about yuh, yo. I seh, oh, man, I'm wrong fi talk mi. But mi can't talk mi chief one today though, so. Here we go. Yeah. So forward back, I'm gonna call him. Probably not get him no calls. I don't know. So mi a call him right now. Yuh can see illegal face. Hold on. Reflection. See there? Yeah, this epic, yuh know, dog. Him still nuh answer. Him nuh answer. So, we're gonna try again. Yuh see it? Yeah. So yeah. Online now, mi just see online. Just see online, mi just see online. I'm gonna call him. I'm gonna call him. Boom, but mi phone battery a dead fi this epic moment. Mi hope seh it nuh cut off 9 minutes I call. So yeah, mi a call him. Ignore the noise in my background, please. Yo. Yeah, so mi did haffi hang up the call a while ago, dog. Because the camera just constantly a bloop, bloop and a drop, and I know I'm the camera a while ago, but fix that camera, I fix it right now. And I call him. Yeah, he online. Yo. Wah gwaan? Wah gwaan? Deh yah, something mi haffi talk to yuh about. Call a reconnect. Oh shit. Fuck. Call still a reconnect, yuh know. Call a reconnect. Oh no. Yo. Yo, wah yuh seh? Mi a seh mi have something fi talk to yuh about, brother. Yeah, wah yuh seh? Mi have something fi talk to yuh about. What then? Something, man, very important, but mi hope seh yuh nuh get upset, yuh know. Upset for? Mi tell yuh, man, mi a tell yuh. So, yuh sure seh yuh nuh get upset? No, no hard feelings, man. Make sure yuh nuh prank nobody, so. I don't know. Make sure yuh nuh prank this, yuh know, dog. Bredrin, a nuh no prank dat, dawg. A nuh no prank. Mi a tell yuh from what day, but yuh waan tek it as a joke, but mi a tell yuh di truth right now, because di person constantly seh, "Yo, tell him, tell him, tell him di truth." So it's like, yuh best friend, Mi and her. Yo, nuh bother start wid dat. Nuh bother start wid dat. A nuh freaky, bredda, fi true. Mi and her talk. Yeah, a good while. A very good while. Mi always a tell her, but yuh a tek it as a joke, bredda. Mi and her talk fi a very good while. Wi a link up one day and wi talk and everything. Mi and her go out. Yeah. And start dat thing deh. Eh? Start dat thing deh. Wi go out. Nuh worry weh wi go, man. Wi go out. Wi do. Wi plan fi. Ah, yuh know what? Wi do it. Yuh see mi? Wi do it. Yeah, man. Yeah, man. Cause mi a idiot. A nuh idiot, bredda. Mi nuh know how fi tell yuh, bredda, because mi nuh want yuh feel no way. Yo, yo, yo. First thing, mi nuh want talk about her name inna certain things, yuh see mi? Mi nuh know name joke deh, bredda. Yuh see? Yo, yeah, but yuh understand? Nothing, nothing. No, sir, but dawg, yuh haffi have no hard feeling, bredda. Long time mi a tell yuh, bredda, mi a tell yuh seh mi rate her and everything, and she look good, sexy and everything, and her skin clean. Her lips dem soft, yuh fetch, dawg. Yo. Please, sir. Please, sir, if is another one weh mi nuh know, it good, yuh see mi? Yeah. Another one weh mi nuh know, it good, yuh see? Yeah. But mi nuh want yuh call up her name. But mi know seh a nuh true, bredda. Yuh see? Man, if yuh nuh want believe mi, dawg, it's up to yuh. But mi tell yuh, mi done tell yuh seh, yo, she seh mi fi tell yuh everything because she nuh want keep a secret from yuh and it a bother her from what day, dawg. She want tell yuh, dawg, 'cause she nuh like keep secret away from yuh, from yuh. So, it's like, right now, mi feel a way, yuh know, because last time mi trouble yuh about her, yuh run mi down and want talk mi, bredda. So, yuh know, yuh see it. But mi know seh a lie yuh a tell right deh, so mi know seh a lie yuh a tell, dawg. So mi nuh know wah happen to yuh. Dawg, as mi a seh, mi and her a link. So which part yuh mean? Tell mi now. No need fi tell yuh dat, bredrin. Yuh nuh need fi tell her dat, yuh know. No, yuh haffi tell mi, yuh haffi tell mi, 'cause a quarantine, yuh know, a corona and thing. Yuh see mi? Bredrin, she come a mi yard. She come a mi yard. Bredrin, yuh nuh know weh mi live already. Mi cyaan tell yuh weh mi live, bredrin. Yuh, mi nuh tell yuh. Mi nuh want seh weh mi live. Bredrin, mi tell her, listen, listen, listen. Mi tell her, seh, yo, so yuh go to di bus stand, tell dem seh yuh want get a bus, go up. Yuh see it? And she seh, okay. And mi seh, mi go down at a specific location. Shut up now, shut up now, shut up. Mi seh, mi go down at a gas station. Yuh come off there. Yuh see mi? So she come off, mi see her, mi and her walk go up. Mi go into mi house, mi parents never deh home, yuh see it, blah, blah. And her talk, watch all a Netflix and chill, bredda, yuh see it? Netflix and chill. Then she was like, seh, oh, man, mi a seh nothing. And she come, she just, yuh see it, and mi start kiss her up, and mi start drop a big bumba pon di thing, yuh see, pon di breast, yuh see it. Yo, yo, yo. Yo. Yeah? Stop run dem joke deh, man, man. Yuh a go too far now. Stop run dem joke. Nah, but a reality mi a talk, bredrin. Mi cyaan, man, a reality mi a talk, yuh know, dawg. Nah, stop run dem joke deh. Mi serious. Stop run dem joke deh wid mi. Mi keep on tell yuh fi stop run dem joke deh wid mi, yuh know, dawg. Dawg, mi nuh understand. Why yuh don't believe mi now, dawg? Mi a tell yuh di truth and now yuh nah believe mi. Because a dem thing yuh go on wid every week, yuh see mi? But mi ever trouble yuh bout it, yes, but mi a try give yuh a hint, bredda, fi show seh yes, it a happen fi real, but yuh nah tek it into consideration. Well, yuh know seh any girl yuh call, she seh dat she want to. Yeah, man, yeah, man. 'Cause yuh, that is, that, listen, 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 listen. That is a lie right about there. That is a lie. So him a trouble mi now bout mi sister, but sis, don't know seh mi a tell yuh. So, but bredrin, mi know seh yuh nah trouble mi sister because yuh nuh know mi sister or nothing, yuh see it? So yuh can't reconnect. As mi a seh, yuh don't know mi sister or nothing, so yuh can't trouble mi sister, yuh see it? 'Cause yuh not even have mi sister number. As mi a seh, back to yuh best friend Pipe Daddy. Hear mi a seh, bredda. Hear mi a seh. Bredrin. Yo, as mi a seh, bredda, mi and her a link. Di reason why mi even waan tell yuh too, dawg. A nuh joke, bredda, mi a tell yuh di truth, my dawg. Mi a plan fi seh mi a go marry dat dawg. Hey, dem a live inna dream world. Dem a live inna dream world, dawg. Bredrin, she good, bredda. She good. She perfect. Mi tell yuh, bredda, she perfect in all ways, bredda. Yeah. Bredda, yeah, she look good. Yeah, she look good. So why yuh nuh want mi and her fi a link, bredda? Tell mi. Because yuh know why already, dawg. Yuh know why. Yuh know why. Yo, if a dat yuh a talk bout, bredda, mi done wid dem lifestyle already, bredda. Yuh see it? No, no, but dat is awkward, yuh see me? Oh, it a awkward. Eh? Mi couldn't stand to watch dat, yuh see me? Bredrin, nothing nuh wrong wid it if mi and yuh best friend deh, bredda, nothing nuh wrong. No, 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 mi done tell yuh one thing already, bredda. Mi done tell yuh one thing already. Yuh see me? Anyways, mi and her a link. Disrespect mi, yuh see me? But mi nah. Disrespect mi inna one way. Oh, mi a disrespect yuh inna one way now? It's like yuh nah disrespect mi. So it kinda like seh, yo, alright, so yuh good if mi tek di girl weh yuh call her, yuh know? First of all, mi sister go decline yuh big time, bredda, so dat nah go happen. A nuh good look. Yuh stop tell lie pon woman. Mi keep on tell yuh, yuh know. Mi keep on a tell yuh dat yuh fi stop tell lie pon woman, dawg. Yuh fi stop tell lie pon woman, yo. Yo, it's a prank, bredda. It's a prank. Yuh hear mi? Yo, it's a prank. Yo. So as unu can see, di bwoy, him head a pop bout mi a tell lie, and mi nuh like dem things deh, bredda. So mi haffi stop it. Because mi nuh tell lie pon woman, nuh day, bredda. So if yuh watch this, Kyle and best friend, it's just a prank, yuh see it? It don't mean nothing. Yuh see mi? Yo. Thanks for the support, but bredrin. Tariq Cadet. Mi tell the people, inna life, yuh nuh talk nothing bout him best friend. Mi tell yuh straight up. Is dat mi nuh touch his screw, yuh see, mi nuh touch his screw properly. If yuh just touch his screw properly, dawg, it a problem. Why? Why? I'm gonna edit dat out. Dat a edit out. So, if mi just make it, make it. Shut up! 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 So as other people, we made it to the end of the video, so if you like, share and subscribe, don't forget to comment and tell me how mi do, yuh see it? Because this nigga was like tripping very bad. And he was like, yo, yuh a tell lie. I'm not like that, bredda. So the man seh mi a tell lie pon woman, it make mi feel very uncomfortable and rate dem things, bredda. That is very bad. Yuh tell lie pon woman. Yeah, do it, you should not do that, bredda. But yuh know, lie, a prank, bredda. Yuh know, yuh ever see mi a tell lie pon woman? But hold on, hold on. What if it a go on inna real life, bredda? What if it's so that happen inna real life? That cannot happen inna real life. Mi just tell yuh one thing. If yuh want a girl, yuh just link mi, dawg. Yuh know so. Yuh hear? Mi know seh we all like quarantine, yuh know. Mi know seh we must all must have mash up ourselves. None of that. None of that. None of that. None of that. Mi and yuh know the same thing. Yuh know I'm come out fight already. Mi and yuh know the same thing. Yuh hear? Yuh see what yuh a talk bout, mi and yuh know the same thing. Yuh fi a mash up yuh stem inna quarantine. Because no woman nuh inna fi yuh scheme, really. No woman nuh inna scheme wid yuh live, yuh know. No woman nuh inna scheme. She seh inna fi deh inna some place. And inna fi deh inna some place. So, and yuh fraid fi lef yuh yard? Mi fi show yuh weh mi a do. What? Yuh thug it? Yuh know what? Wi go have a call. Mi a come have a call. People, like, share and subscribe. Don't forget to comment and turn on the notification bell. That's it. Big up unuself. Done know, your boy Prince Jack and I'm out.